Moni datum Kejui dimalong jong si kang thir jirawete Kejui kelang ji aning hang abang havidet ji. Manja Forest Range ke parlo Silveta Kejui kelang dong hetalong amat WKSA atum pen amat si sangti ki phurpon. Isi manghume mea son ke Silveta adung hetalong amat si sangti ki phurpon. Kedam tangar nita penang atum pen phurpon. Bonta lada Kejui kelang adung hetamat mo Kejui kelang atum aphan kasik sak kedo kok ji mate lang chi hodep ji puajok. Permit ke enatum anta ki puring ton pon lapu bonta non mahumi me alam the ki Silveta lo ke sangti ki pur hukum pi pon pe bonta non ke dak Silveta lo amasi sangti ki pura dilung the pon long lasi ko son ko nat pensi ki pura hukum ki pi pon detma puta pena atum chathan pon lapen permit penajok dima puranta padam ilong jong si permit atum ta damilong pute modur ki ding ke moholder atum ta iri proof si permit ke en rep ji ang rings ason thek pon long News Report KTV News